Tuon na ito nito idol. Ang pang-upat siguro na lao nila idol. Perminti maayong panguha nila idol. Hastang swertihan nila. Di ara. Iabot na ang daghan kay kuha. Da mga fans ni idol man ni idol oh. Ang sugat. Mupalitay nag mga isda idol. Kay na ay mga isda ni abot. Sariwang-sariwa kayo ani. Sayo pa kais buntag. Di ara idol. Ang kuha ni idol mani idol. Sos, Diyos ko idol. Lipstickan. Kahit bisag unsa na luto. Pwede sabaw, pwede ihaw, pwede paksiw. Hastang sariwa idol. Press na press. Press na press pa sa bagong ligo. Di ara idol oh. Daghan na pong kuha idol. Kaswerte naman ni idol mani. Di ara idol. Nagsugat na po ang mupalitay idol. Sa halagang 160 lang daw. Yan idol oh. Lipstickan idol. Pagkalami na ihaw na idol. Tambok-tambok din kaya idol. Nagtulo-tulo ang lana-lanaan idol. Hastang dota na paksiyon sabaw. Para makahigop sa sabaw. Tara idol oh. Maunang lansya idol. Idol oh. Lipstickan na idol. Na gamayng matambaka. Pagkatahom na lang. Salamat na nataga naman sa blessing. Idol kadarag ko so lipstick na idol oh. Murag babay ng lipstick na isda. Kay pula-pula gayud ang ikog. Muna ginatawag na lipstick na idol. Di ara idol oh. Ada idol. Sugat na idol. Pagduha na sandok idol. Thank you for watching. Support my YouTube channel idol. May YouTube na tayo. Thank you very much. Thank you for watching. God bless you all mga idol.